คิโอราสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองน้องๆนักเรียนทุกคนนะคะจารุวรรณ พงษ์จารุวัฒน์ค่ะเป็น Director of Education จาก Education New Zealand สถานทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทยนะคะขออนุญาตเป็นตัวแทนกล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Jen's Live Session New Zealand School ในวันนี้นะคะนิวซีแลนด์เป็นประเทศที่นอกจากความสวยงามเป็นอันดับหนึ่งแล้วยังเป็นประเทศที่เหมาะอย่างยิ่งที่จะให้น้องๆนักเรียนไปเรียนต่อในระดับมัธยมศึกษากันนะคะนอกจากเรื่องความปลอดภัยที่เป็นจุดแข็งของเราแล้ว The Economist Intelligence Unit ยังจัดอันดับให้นิวซีแลนด์เนี่ยเป็นประเทศอันดับที่1ของโลกเลยนะคะที่เตรียมความพร้อมนักเรียนสู่อนาคตได้ดีที่สุดในโลกจากประเทศที่พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก3ปีซ้อนเลยนะคะตั้งแต่ปี 2017 นอกจากนี้แล้วโรงเรียนมัธยมของนิวซีแลนด์นะคะยังเป็นสถานที่ที่สามารถดึงศักยภาพของนักเรียนแต่ละคนออกมาได้อย่างดีเยี่ยมที่สุดแล้วนอกจากนี้เนี่ยยังเป็นการสอนแบบเน้นปฏิบัติจริงออกไปดูนอกห้องเรียนจริงมีกิจกรรมนอกห้องเรียนมากมายนะคะแล้วก็ยังสอนเด็กๆเนี่ยให้ฝึกคิดฝึกวิเคราะห์เรียกว่า critical thinking skill ทำให้เด็กๆเนี่ยเมื่อโตแล้วรู้จักแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วยที่สำคัญที่สุดเนี่ยเจนเนี่ยเป็นตัวแทนนะคะการศึกษาที่ได้รับการรับรองจากรัฐบาลนิวซีแลนด์หรือ Education New Zealand หรือเป็นหนึ่งในเอเจนต์ที่อยู่ในลิสต์ของ ENSA เอเจนต์ที่มีเพียงไม่กี่แห่งในประเทศไทยอีกด้วยนะคะเด็กๆจะได้รับการดูแลอย่างดีทั้งก่อนแล้วก็ไปนิวซีแลนด์แน่นอนนะคะทางสถานทูตนิวซีแลนด์ก็รอคอยที่จะต้อนรับน้องๆทุกคนกลับไปเรียนที่นิวซีแลนด์อย่างเร็วที่สุดนะคะก็รอคอยน้องๆนักเรียนให้ไปเรียนที่นิวซีแลนด์กันเยอะๆนะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีครับผมยนเอกเองแล้วนะครับและตอนนี้นะครับพวกเราอยู่ที่โรงอาหารกันนะครับหรือสถานที่ที่ทุกคนที่นี่เรียกกันว่า dining hall ที่นี่ก็จะเป็นที่ที่พวกคุณมากินอาหารเที่ยงกันนะครับและถ้าเกิดพวกคุณเป็นเด็กหอพวกคุณก็จะมากินอาหารเช้าและอาหารเย็นที่นี่นะครับอาหารที่นี่ก็จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละวันอาหารก็จะไม่ซ้ำกันส่วนตัวนะครับอาหารที่ผมชอบมากที่สุดนะครับก็คือมักกะโรนีชีสนะครับเพราะว่ามันอร่อยดีสวัสดีครับแล้วตอนนี้เราก็ได้อยู่สถานที่ที่ผมชอบมาแฮงเอาท์มากที่สุดนะครับซึ่งคือห้อง International Office ครับเป็นไงไปดูกันเลยครับผมไปครับครับผมและนี่ก็คือห้อง International Office นะครับห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ส่วนมากจะมีมีตติ้งมีปาร์ตี้ทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นในห้องนี้หมดเลยนะครับทางขวามือของผมคือห้องของ Mrs. Fuller ทางซ้ายคือห้องของ Mrs. Warren และทางขวาล่างสุดคือห้องของ Mrs. Jubia นะครับก็สาเหตุที่ผมชอบมาสถานที่นี้นะครับเพราะว่าผมสามารถพูดคุยกับสตาฟทุกคนที่อยู่ที่นี่ได้ครับแล้วก็มันทำให้รู้สึกเหมือนว่าเราอยู่บ้านมากขึ้นครับแล้วเราสามารถคุยกับเด็กอินเตอร์แล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆจากพวกเขาได้ครับ
ซึ่งครับผมนั่นคือเหตุผลที่ทำไมผมถึงชอบมาที่นี่มากสุดครับขอบคุณครับ สวัสดีครับน้องๆแล้วก็ผู้ปกครองทุกคนนะครับวันนี้พี่เบสพามาพบกับโรงเรียนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนชื่อดังของประเทศนิวซีแลนด์นะครับโดยโรงเรียนนี้ชื่อว่าโรงเรียนเซนต์ปีเตอร์สนะครับตั้งอยู่ที่เมืองเคมบริดจ์นะอยู่ทางเกาะเหนือนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนชื่อดังมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นโรงเรียนที่น่าเรียนมากๆเลยด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้เราพบกับคุณลอรี่ฟูลเลอร์นะครับซึ่งเป็น Director of International Students ของโรงเรียนเซนต์ปีเตอร์นะครับวันนี้มาพบกับคุณลอรี่กันครับลอรี่ how are you today Good. Sawadika. Hello from Cambridge, New Zealand. How are you, Seth? I'm good. Thank you so much for joining with us for presenting the school today and provide the knowledge to the parents and the students as well. Great. No problem. Okay. Laurie, do you mind introducing yourself and before we start discussion about factors to consider choosing the school? Of course. Hello, everyone. My name is Laurie Fuller and I'm the director at St. Peter's School for International Students. I am also one of the ESOL teachers at the school and I am also the International Dean, which means that I help students with their academic and pastoral care. So I'm kind of like a one-stop shop, which is great because students don't need to talk to lots of different people about their concerns that they may have. So I have been at St. Peter's for 3 years and I became director during the pandemic. But I was director for 10 years at a public high school in Cambridge. And now my husband works at that public high school and I work at the private high school. So it's a really great relationship because we are here to promote Cambridge and also we love having international students. So we have the best of both worlds here. This is our school mascot. So it is the owl from the from the St. Peter's logo. So you might be able to identify that. Quite cute. So that's Mr. Ruru. Cool. So that's Thank you, Laurie. Let me summarize a little bit about your background and then we start talking, okay? Okay. Okay. สำหรับคุณลอรี่นะครับอย่างที่เกริ่นไปเนาะเป็น Director of International Students นะครับนอกจากนั้นเขายังเป็นครู ESO ด้วยนะครับแล้วก็เป็น International Dean ก็คือดูแลเรื่องของการจัดการเรื่องการเรียนของนักเรียนต่างชาติโดยเฉพาะเลยนะครับคุณลอรี่มีประสบการณ์ในเรื่องของการดูแลเด็กนักเรียนต่างชาติมามากกว่า10 กว่าปีนะครับแล้วก็เพราะว่าคุณลอรี่เคยอยู่ที่น่าจะเป็นที่ Cambridge High นะครับแล้วก็10 กว่าปีเนาะแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ St. Peters นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยที่ Cambridge High ก็เป็นสามีคุณลอรี่นะครับคุณเครกนะที่เราได้สัมภาษณ์กันไปนะครับก็เดี๋ยวจะมีการในส่วนของแนะนำในส่วนของ Cambridge High ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ตะกี้เขาโชว์ตัวมัสคอตของเรียนซึ่งน่ารักมากเลยเป็นตัวนกฮูกนะครับก็อันนี้ก็เป็นตัวที่หนึ่งที่ทำให้คนจำภาพของ St. Peters ที่ Cambridge ได้นะครับโอเคในระหว่างทางนะครับผมจะพูดทางคุณลอรี่จะพูดเป็นภาษาอังกฤษเนาะแล้วผมอาจจะปล่อยให้ทางคุณลอรี่อธิบายสักพักหนึ่งแล้วผมจะแปลเป็นภาษาไทยเพื่อให้ผู้ปกครองบางท่านได้เข้าใจมากขึ้นนะครับแต่จะไม่ได้แปลทั้งหมดเนาะอาจจะแปลเฉพาะใจความสำคัญนะครับOkay, Laurie, why don't we start with the first question about factor to consider when choosing the school? Can you give the information for the parents when they have to choose the school for their own children? Sure. We are a little bit different from a lot of schools. We have NCEA, which is the New Zealand Qualification Framework, and we also have IB, which is more internationally recognised. So students can choose to do IB or NCA. Both lead to universities, but it is a point of difference that we have 2 pathways to university at our school. So that's probably the first one. The second thing is that we are the largest co-educational boarding institution in New Zealand. So we have the largest amount of dorms. We have nearly 450 boarding students at our school. And we have 3 boarding houses for girls and 3 boarding houses for males. So there's a lot of difference in terms of where the
girls are located and where the boys are located, which is great. The school is in between the two boarding houses. We also have homestay options. So some students like to live with family. So we have 2 Thai students that are brothers and they live full-time in a homestay family. And our other Thai students are all in the boarding house. But we have an option. So students really love that. And during the holiday periods, all our students go into homestay families because our boarding is closed. So students get boarding and a New Zealand family to experience. So you mentioned about the curriculum as the first thing to consider, right? So may I ask which kind of the students, which type of students should study IB and which type of students should study NCEA? Can you give some suggestion? Yes, the students that choose to study NCA tend to either stay in New Zealand or go to Australia or will have a more specific path maybe in England, whereas our IB students tend to want to go to America and to other countries. So as I said, both go to university, both are recognised around the world, but some students like the different way of learning in IB and other students love NCA because it is much more a gradual increase, whereas IB is at this level for 2 years. So whereas NCA is kind of more of a staged learning, whereas IB I feel is a little bit more intense for a 2-year period. But it really depends on the student. Sorry. Right. Do you think that for some parents or students think that if they are good in academic, they should study IB rather than NCEA? Some people do believe that, yes. But a lot of our Thai students have taken NCA, and one of our Thai girls has just gained a scholarship through her golf academy to go to Chapel Hill in America, which is where Michael Jordan trained to do his basketball magic there. So there are other pathways that we can offer at St. Peter's through our scholarship golf program and other things like that. I see. Okay. And the other factor that you talk about is about the type of the school, co-ed school, right? Yes. And maybe single sex, whatever. But for your school, you offer co-ed school, Yes. right? And we are also a private school. So that means that every student that comes to St. Peter's pays a fee. But that fee is then generated to have a rowing academy, a golf academy, equestrian academy, cycling academy. And then we have 26 sports, and we have a suite of music itinerant teachers that teach students. We have a brand new block that's just been built, an outdoor classroom, a vineyard, a farm. So things that are not normally found in schools, we have, which is very fortunate, and we are aware of how lucky we are. I think that would be the third factors then in terms of the facilities. Okay. That's Let me summarize a little bit in Thai first. Okay. สำหรับคำถามแรกที่ผมถามคุณลอรี่นะครับคือในลักษณะของการตอบคำถามของคุณลอรี่พยายามจะลิงก์ในส่วนของโรงเรียนเนาะเพราะว่าจะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับเกี่ยวกับเซนต์ปีเตอร์สว่าแฟกเตอร์ในการพิจารณาเลือกโรงเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างที่เขาจะแนะนำนะครับซึ่งปัจจัยแรกที่เขาแนะนำก็คือเรื่องของหลักสูตรนะครับอย่างของโรงเรียนเซนต์ปีเตอร์สเองเนี่ยมีหลักสูตรทั้งในส่วนของ IB แล้วก็ NCA นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับประเภทของโรงเรียนเนาะคือซึ่งเขาบอกว่าจริงๆในส่วนของ NCA มันก็จะค่อยๆไต่ระดับนะครับส่วนของIB เนี่ยมันก็จะเป็นเรียน2ปีในลักษณะนั้นเพื่อได้ qualification ไปเลยนะครับแล้วก็บางคนอาจจะคิดว่าในส่วนของเด็กที่เรียนเก่งวิชาการเนี่ยจะควรจะเหมาะกับเรียน IB ซึ่งมันก็มีคนคิดแบบนี้ได้เนาะเพราะ IB อาจจะเรียนค่อนข้างกว้างกว่านะครับแล้วก็เรียนค่อนข้างเข้มข้นกว่ารวมถึงวิธีการเรียนที่ค่อนข้างเข้มข้นกว่าในเชิงของการเขียนการทำโครงการหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับในส่วนของ NCA ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเพราะว่าทางคุณลอรี่ก็บอกว่าเด็กที่เรียน NCA ก็สามารถที่จะสมัครได้ทุนได้อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นขึ้นอยู่กับลักษณะของนักเรียนนะครับในส่วนของเรื่องที่2ก็คือเป็นเรื่องของประเภทของโรงเรียนก็คือเป็นลักษณะของโรงเรียนที่เป็นว่าเป็นจะเลือกเป็นชายล้วนหญิงล้วนหรือเป็นสหนะครับรวมถึงจะเลือกเป็นประเภทที่เป็นโรงเรียนเอกชนหรือโรงเรียนรัฐบาลอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยอย่างกรณีของโรงเรียนเซนต์ปีเตอร์สเนี่ยเป็นโรงเรียนสหนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของโรงเรียนเอกชนซึ่งพอเป็นโรงเรียนเอกชนสำหรับ
ของเซนต์ปีเตอร์เองเนี่ยมีชื่อเสียงอย่างมากเลยนะครับในเรื่องของอะคาเดมี่ต่างๆพวกสปอร์ตอะคาเดมี่รวมถึงกอล์ฟมีสนามกอล์ฟในโรงเรียนรวมถึงมีกีฬา26ประเภทนะครับมีฟัซิลิตี้ต่างๆมากมายมีฟาร์มมีอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทางผู้ปกครองอาจจะพิจารณาใช้ในการเลือกโรงเรียนด้วยในส่วนของปัจจัยที่3ก็คือเรื่องของ facilities นั่นเองนะครับ Do you have any other factors that you would like to suggest? I think, well, no, I know that the communication between the international department and agents and parents is really, really strong. We had a huge orientation day with our 14 new students on Monday, and by Tuesday I had sent photographs of the children in the uniform to all of the parents and agents. And so the feedback from them is, oh, they've arrived safely, they look great, they're smiling. And I always believe that if I was a parent, I would love to know if my child is, one, they're safe, and two, dressed and ready to go. So I think that's really important. And we also started to arrange for uniform and bank appointments in the holidays so that our students have started at school over the last 2 days. They haven't missed any school at all. So we do extra, and we try to limit the amount of disruption for our students. โอเค thank you Laurie สำหรับอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของการซัพพอร์ตของนักเรียนต่างชาตินะครับซึ่งเขาตรงนี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่ยากนิดหนึ่งในการดูนะว่าถ้าผู้ปกครองจะบอกว่าเราจะรู้ได้ยังไงอะไรเงี้ยจริงๆสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของการถามเอเจนต์นะครับว่าโรงเรียนไหนที่ซัพพอร์ตดีซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะโรงเรียนไหนดูแลดีดูแลเด็กนักเรียนต่างชาติดีก็สามารถที่จะสอบถามเอเจนต์ได้เพราะเอเจนต์เองก็จะรู้นะครับในการดีลงานกับทางสตาฟของทางโรงเรียนนะครับแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่เขาเกริ่นก่อนไปหน้านี้ก็คือเรื่องของประเภทของที่พักนะครับสำหรับเซนต์ปีเตอร์สเนี่ยมีที่พัก2ประเภทเลยนะครับทั้งเป็นบอร์ดิ้งก็คือหอพักแล้วก็เป็น host family ด้วยนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ปกครองจะชอบแบบไหนแล้วก็น้องๆจะชอบแบบไหนอยากอยู่เป็นหอพักซึ่งทุกอย่างมันเป็นระบบปิดเนาะก็จะง่ายต่อการดูแลหรืออยากอยู่กับ host family ก็จะได้ใช้ชีวิตได้เดินทางอะไรระหว่างวันนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองถามคุณลอรี่ดูว่าเด็กประเภทไหนควรอยู่กับ host หรือประเภทไหนควรอยู่กับ boarding นะ Well, Laurie, one quick question about you mentioned about the accommodation types that the school offer, right? So can you give some tips that which type of the student should stay in the boarding house or which type of the students should stay with the host family? Most of our students stay in the boarding house because they can make friends really easily. They're right on site. They can walk to school. They don't have to go very far to the gym because it's on school site. If they want to go to the velodrome and ride, they can do that. If they have their own horse, they can ride easily. And other students like, I want a different home-cooked meal every night. I want a little bit more freedom with my mobile phone. I want to be able to catch a bus to school because Cambridge is so close to St. Peter's, maybe 10 minutes from a homestay to school, maybe a minute walking across the field. So it's not Auckland. You don't have to spend hours in a car or in a bus to get to school. So the brothers that are staying in a homestay, the younger brother wanted more TLC. And the older brother was like, I want to stay in boarding. But the older brother has moved in with the younger brother to support him. So it really does depend on the students. But the best of both worlds is that our students can go into homestays during the holidays. So they get that extra support, a bit more freedom with their phones, and a bit more variety perhaps in what they eat. Okay, thank you, Laurie. You're welcome. สำหรับคุณ Laurie ได้แนะนำนะครับว่าเด็กที่อาจจะเหมาะกับไป boarding ก็อาจจะเป็นเด็กที่อยากที่จะชอบ make friends กับเพื่อนเนาะได้อยู่กับเพื่อนนะใช้ชีวิตในโรงเรียนนะครับแล้วก็สามารถที่จะเดินไปใกล้ๆนะในแคมปัสได้โดยที่ไม่ต้องใช้เวลาในการเดินทางระหว่างวันนะครับและนอกจากนั้นก็คือสามารถที่จะใช้เวลากับเรื่องของกิจกรรมต่างๆ on campus ได้นะครับเช่นเดินทางไปจิมหรือว่าอยากจะขี่ม้าอยากจะอะไรต่างๆก็สามารถทำกิจกรรมได้ในแคมปัสได้เลยนะครับแต่ว่าสำหรับเด็กบางคนที่อาจจะอยากมีอิสระมากหน่อยนะครับการใช้มือถืออะไรต่างๆรวมถึงอยากที่จะอยู่กับ host family ที่เป็นครอบครัวนะครับรวมถึงอยากที่จะเดินทางไปในเมืองขึ้นรถบัสอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งที่น้องๆสามารถเลือกที่อยู่กับโฮสต์ได้อย่างไรก็ตามถ้าน้องอยู่ boarding ก็จะมีช่วงที่โรงเรียนปิดนะครับน้องก็จะต้องมาอยู่กับโฮสต์อยู่ดีเพราะฉะนั้นจะได้อยู่ทั้ง2แบบเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงที่เขาแนะนำนะครับ Rory, one thing that
normally for Thai parents keep looking when they choose the school is about the ranking. What do you think? Is there any kind of ranking in New Zealand we don't have rankings, but we do have our IB results and our NCA results, which are very, very high. And on the slideshow, you'll be able to see the results for the school. Okay. All right. So when they choose the school, if they are looking to the ranking, they shouldn't maybe, but they should look at the test result, that kind of things, which we gonna show later. Okay. Perfect. And also, parents can also read the code review. So we have ERO, which is the Educational Review Office, and they review every school in New Zealand, and they create a report about that school. So if parents are like, I'm not sure which school, they can read the Education Review report. Okay. That's nice. Okay. And the other thing I think is about in terms of the subject choices as well, because many schools can offer different kind of courses, especially during the high school period, like kind of year 11 to year 13, right? True. That's right. So do you want to know more about some of the different choices we have? Yeah, that would be great. Okay. So as I mentioned, we have a farm as part of our school, which is pretty unusual. And so some of our students spend some time working on agricultural, analysing grass growth, looking at milk production. We also have a vineyard. So if students are interested in doing that and learning more about how to grow grapes, then we have that available. Then we have our academic courses of physics and physics advanced. So we cater for students at multiple levels. We also have ESOL, which is another free subject. So if students want to do ESOL, they can do that as well. And what I try to do with our students is that they take ESOL and then they also have English at the same time to support them. And the skills learnt in ESOL is able to be transferred across the school. And our students are not segregated. They will attend an ESOL class and then go and spend the rest of the day with Kiwi students. Some schools like to segregate their international students, which I don't agree with, because why are they in New Zealand if they're sitting in a class with other students from around the world? So it's a personal preference. Thank you, Rory. สำหรับอีกปัจจัยหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ ranking นะที่ผมถามเขาว่าผู้ปกครองกับน้องๆมาถามว่าแรงโรงเรียนนี้ดีไหมหรือยังไงซึ่งเขาทางคุณลอรี่บอกว่าในนิวซีแลนด์เนี่ยไม่ได้มีการจัด ranking นะแต่ว่ามันจะมีการannounce ในส่วนของ IB result NCA result ซึ่งสามารถหาข้อมูลได้ในเว็บไซต์นะครับว่าผลคะแนนของแต่ละNCA level นั้นประมาณเท่าไหร่แล้วเปรียบเทียบกันดูอย่างนั้นอาจจะพอเปรียบเทียบกันได้นะครับแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งอีกจุดหนึ่งที่สามารถดูได้ในเรื่องของคุณภาพหรือว่าระดับของเรียนก็คือเขาเรียกว่า education review นะครับหรือ ERO review นั่นเองนะครับซึ่งเขาจะมีทางประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยเขาจะมีการจัดมีการตรวจสอบมีการเขียนรีวิวเกิดขึ้นนะครับซึ่งผู้ปกครองก็สามารถที่จะหาตัวนี้อ่านได้เช่นกันถ้าสมมติในเรื่องของการเลือกโรงเรียนนะครับนอกเหนือจากนั้นก็คือเรื่องของ subject choices นะครับซึ่งแต่โรงเรียนก็จะมีวิชาที่แตกต่างกันโอเควิชาพื้นฐานนะจะเหมือนกันแหละนะครับแต่บางวิชาอย่างเช่นของโรงเรียนเซนต์ปีเตอร์เนี่ยฟิสิกส์ทุกโรงเรียนมีหมดแต่ว่าอย่างโรงเรียนนี้ก็จะมีฟิสิกส์ที่เป็น advanced ด้วยนะครับยกตัวอย่างเนาะหรือทางด้านพวกvocational หรือว่าทางด้านปฏิบัติทางโรงเรียนเซนต์ปีเตอร์เองก็จะมีในส่วนของ farm agriculture vineyard ซึ่งก็เน้นให้เด็กได้ปฏิบัติได้ปลูกองุ่นได้ปฏิบัติจริงนะครับซึ่งก็จะเป็นอีกอันนึงที่เป็นจุดขายเนาะอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับจริงๆก็จะมีคอร์สเรียนหรือ subject choices ที่มากกว่านี้นะครับนอกจากนั้นเขาก็จะมีพูดถึงในส่วนของ ESOL นะซึ่งจริงๆโรงเรียนที่นิวซีแลนด์ส่วนใหญ่ก็จะมี ESOL อยู่แล้วนะครับเป็น ESOL support แล้วก็น้องๆก็สามารถที่จะเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็เรียนกับควบคู่ไปกับวิชาอื่นๆได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องว่าเรียนเฉพาะอังกฤษอย่างเดียวทั้งเทอมทั้งปีอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับประมาณนั้นเนาะ Okay, so I think that's pretty much for the factors to consider choosing the school. So why don't we start talking about your school? We should start with your slides then. Okay. Sure. Thank you. Laurie, thank you so much for the factors to consider when choosing the school. I think so when we start talking about the slides that you are presenting right now, it's going to be wrap up the information and provide more information about St. Peter's School. Okay, all right. Okay. So back to you. Thank you.
As mentioned, we are a private co-educational school. We were established in 1936 by Mr. Broadbent, who came from England and bought a huge amount of land just outside of Cambridge. We have students from years 9 to 13, and we have about 1,230 students. We have 40 international students, and our largest group are students from Japan, Thailand, and China. But we also have students from Hong Kong and Russia and South Korea. We are lucky because we have boarding and homestay, and academic pathways include NCA and IB, and we are only 90 minutes from Auckland Airport. So all new students, when they arrive, are picked up by our shuttle service and brought directly to either their homestay or the boarding house. It just depends where the students are going to be staying. Thank you. Before you move on, can you talk a little bit about Cambridge? Sure. How many populations and which kind Sure. of, is it a town or is it a city or how It big is. It is a town, most definitely. It has about 18,000 people, but we are only 15 minutes drive from Hamilton, which is New Zealand's fourth largest city. So we're quite lucky because we're a satellite town to the fourth largest city in New Zealand. And the bus that our students can catch has free Wi-Fi on it. So they can catch the bus from right outside the school. Obviously, they have permission from the school and their boarding house. And then they can go to Hamilton for the day and then come back and then stop off at St. Peter's again. But during the day, are they allowed to go to the city of, No, not during the day. They are studying hard. No, even Cambridge itself, right? They cannot. Cambridge is only maybe 2 minutes drive from here, but our students are able to use the river cycle track if they want to go into town. But again, they have to ask permission, and each Friday there is a school bus that takes the students into Cambridge so that they can get some takeaways or groceries, and that's just part of the service that we offer here. I see. And how about what are they doing during the Saturday or Sunday then? A lot of them are doing sport, and there are also international student trips which I arrange, and also boarding house activities which are arranged. So some of our students will leave during the weekends and go to a homestay, or some will stay in the boarding house. A lot of the New Zealand students will leave boarding for the weekends. So there's obviously a lot less. We have a gym that opens at 5:30 in the morning for students. We have an indoor swimming pool. We have a cycle mountain biking track. We have the Avanti Dome. And so we have lots of opportunities for students to keep fit and be healthy during the weekend, as well as the sport that they are part of. Or even they may arrange the trip. The school may arrange the trip for them, right? Yeah. So the boarding houses arrange trips. So they might go to the movies or might go to Waterworld, which is a swimming facility in Hamilton. They might go to the beach, which is about an hour away. Or the trip that I'm running next, we're going to Auckland to a theme park on Sunday, August the 14th. So our students just put their name on a list, then we take them by a bus and we spend the day with them up in Auckland. You mentioned that they can choose to stay with the host family during the weekend as well. Mm-hmm. So some of our students, Yep. so some of our students are like, I just want to have a mix of both things. So often they will form a relationship with our homestay families, especially over COVID, because they haven't been able to be going home for 2.5 years. And so one of our Year 13 boys, each weekend, he says, can I stay with my homestay family? So we check, and she's like, sure. So he has the boarding, then he goes, and when he's in the homestay family, he has a bit more freedom. So he might go to Hamilton by himself or with a friend. And so it's just trying to mix up and make sure that we cater for each of the individual students' needs. Thank you, Rory. Let me summarize a little bit, okay? สำหรับในส่วนของสไลด์นี้นะครับเป็นภาพรวมของโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างที่อันนี้ผู้ปกครองน่าจะเข้าใจอยู่แล้วเนาะน้องๆก็น่าจะเข้าใจทีนี้ที่พูดเพิ่มเติมก็คือในส่วนของเมืองเคมบริดจ์นะครับเมืองเคมบริดจ์เนี่ยเขาบอกว่ามีประชากรประมาณ
18,000 เนาะประมาณ 18,000 คนก็จะเป็นเมืองเล็กๆนะครับแล้วก็แต่ว่าเมืองใกล้ๆนะครับก็คือเมืองแฮมิลตันซึ่งสามารถนั่งรถไปได้ประมาณ15 นาทีก็จะเป็นเมืองค่อนข้างใหญ่ขึ้นเป็นซิตี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆอยู่ในเมืองที่มีความปลอดภัยนะครับแล้วก็สามารถเดินเล่นได้นะครับแต่ต้องมีอนุญาตเนาะแล้วก็ถ้าอยากที่จะเข้าไปที่แฮมิลตันก็สามารถไปได้ในช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็สำหรับวันศุกร์ตอนเย็นเนี่ยเขาก็จะมีสกูบัสพาน้องๆไปซื้อของอะไรต่างๆเหล่านี้ในส่วนของวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยน้องๆก็อาจจะเล่นกีฬาหรือเป็น lazy day หรือมีทริปที่ทาง boarding house เขาจัดให้นะครับแล้วก็บางเคสก็อาจจะขออยู่กับโฮสต์ในช่วงของ weekend ก็ได้นะครับนะประมาณนี้โอเค Laurie back to you Thanks. So we've talked about if you would like to come to St. Peter's, it's a pretty easy process. What we're looking for is the latest school reports. In some cases, we will ask for a written sample in English, and I always have an online interview with the students. And we always encourage like parents or the family dog, to be part of the interview because we really find that if parents are asking questions as well, it makes for a lot less stress for everybody. So it doesn't have to be just with the student, mum, dad, dog can be part of it. And obviously we're looking at a willingness to be able to adapt and live in New Zealand. Sometimes students come because mum and dad want them to come. We find that doesn't work. Whereas if the student wants to come, they obviously have a much more successful time. Thank you Laurie สำหรับในส่วนตรงนี้นะครับเขาได้พูดถึงขั้นตอนในการสมัครเรียนที่โรงเรียนเซนต์ปีเตอร์สเนาะซึ่งส่วนใหญ่โรงเรียนที่นิวซีแลนด์เนี่ยก็จะไม่ได้มีขั้นตอนที่วุ่นวายมากเกินไปนะครับหลักๆแล้วเขาก็จะขอในส่วนของ transcript นะครับแนะนำว่าเป็น2 ปีย้อนหลังนะครับเป็นภาษาอังกฤษหลังจากนั้นเขาก็จะขอให้นักเรียนเขียนนะครับบทความที่อาจจะเกี่ยวข้องกับตัวเองแล้วก็การปรับตัวหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะเพื่อที่ให้ดูในส่วนของ level ภาษาอังกฤษของน้องแล้วก็ได้รู้จักน้องมากขึ้นด้วยนะครับและสุดท้ายก็จะเป็นส่วนของออนไลน์อินเทอร์วิวนะครับก็เพื่อที่ว่าดูทักษะการสื่อสารนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับสำหรับการสมัครเข้าที่โรงเรียนเซนต์ปีเตอร์สนะครับผมโอเค Laurie back to you Thank you. So this is one of the ways that parents can check and compare schools. So our end of year 2021 pass rates, level 1 NCA was 96% out of 100, level 2 was 96% out of 100, and level 3 was 97% out of 100. So that means that 96, 96 and 97% of students at level 1, level 2 and level 3 passed. And then you have the IB results. So we had 40 students awarded the IB diploma, 34 average points of those who gained the IB diploma, and then 2 points above the world average. 14% of students earned 40 or above, and 98% of all of our students were awarded university entrance. Okay, thank you so much. Before moving on, let me summarize on this. You mentioned that 98% award for the university entrance, right? But for this, it's just IB or for all, no, including NCA as well? Oh, okay, gotcha. Okay. So NCA is a university entrance requirement. IB doesn't need that same level because the IB is the diploma that they look for. Anyway, right. Okay, gotcha. Okay. สำหรับในส่วนตรงนี้นะครับเนื่องจากว่ามีการพูดถึงในส่วนของการเลือกโรงเรียนเนาะอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับก็คือการดู NCA pass rate นะครับซึ่งของโรงเรียนเนี่ยของโรงเรียนเซนต์ปีเตอร์เนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับก็ได้ pass rate อยู่ที่ 96% level 1 96% level 2 และก็ 97% level 3 นะครับซึ่งถือว่าเป็นเรทที่เยี่ยมยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ IB นะครับมีนักเรียนที่จบได้ IB Diploma ทั้งหมด40คนนะครับแล้วก็คะแนน average อยู่ที่34แต้มนะครับซึ่งสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยของโลกก็คือที่32แต้มนะครับก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่ดีมากๆนะครับนอกเหนือจากนั้นอีกตัวหนึ่งที่เหมาะกับการดูนะครับสำหรับน้องๆที่จะแผนในการเรียนต่อมหาวิทยาลัยในต่างประเทศนะครับรวมถึงในนิวซีแลนด์เองก็ตามก็คือในส่วนของ University Entrance Percent Rate นะครับก็ที่โรงเรียนเนี่ยสามารถที่จะมีทำให้เด็กได้ UE University Entrance เนี่ยได้ถึง 98% เลยซึ่งถือว่าเป็นอัตราส่วนที่สูงมากๆเลยทีเดียวนะครับ Back to you, Rory. Thank you. A lot of our students love coming to St. Peter's because they can do things they can't easily do in Thailand. And so the students that I was just interviewing have been asking about, can I play the oboe? Can I do jazz?
Can I do some vocal tuition? And so all of those things are possible. You do have to pay for each of the specialist teachers to help with your child, but the mere fact that everything is on site, you don't have to go anywhere else, is just a huge bonus for our students. So you can see there we have over 350 music lessons running every single week. So we have music studios and breakout spaces where our students can go and learn an instrument. So those kind of facilities and experiences are quite hard to replicate in many other schools. Just some photos from some of our performances at school. And we've talked about the number of sports that you can take part in. So we have 25 different sports at school. And you can see we have golf and cycling and swimming as part of that. And these are the sports academies which students can choose. So this can be part of your program, of your timetable subjects, or you can do this after school. So one of our students from Thailand has golf as a subject, but she also can practice after school at the golf course on site. This is our small but powerful team of women. So we have myself, Mrs. Jubir, who is our accommodation coordinator. So she helps manage the homestays as well as the boarding. And then Joan Lawrence is our administrator that works with setting up bank accounts, SIM cards, booking shuttles, arranging flight tickets when needed, things like that. This is some of the things that we can offer in the international student support area. So we have a dean, which is myself. We have a wellbeing team. We have international student support leaders that help with the orientation of new students. We have boarding house directors and boarding house matrons. We have 2 chaplains. Because St. Peter's is a special character school, we do have chapel services at school. We have nurses on site. So if a student is sick, they can just go to the nurses and then they can talk about next steps and how ill they are or if they're going to be okay. And we also have a wellbeing curriculum. So every student is part of a small group and it is called a learning group. So they talk about strategies and how to learn better, how to cope in a global world. And so a lot of things are covered that aren't normally covered in a lot of other schools. We have some QR codes. So if people are interested, they can just use their phone and access more information about the school. Oh, it's me. Hello. So if you would like to know more information, please talk to Gent Education Agency for more information. And that's a picture of our very, very large campus where our students become very fit very quickly. And you can see at the top corner is the AstroTurf for hockey, one of our swimming pools, and that large clump of trees is our outdoor classroom. So students can go inside and learn a lot about height and nature and biology in there. And at the bottom corner is the boys' boarding houses. So you can see they're on one side, and then the other side on the left are the girls' boarding houses. Thank you, Rory. So You're สำหรับ welcome. สุดท้ายนะครับก็เขาได้พูดถึงจริงๆแล้วจุดแข็งของเซนต์ปีเตอร์นะนอกเหนือจากความแข็งแกร่งทางด้านวิชาการแล้วก็คือเรื่องของตัวแคมปัสของเขานั่นแหละเพราะว่าจริงๆตัวแคมปัสของเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่โตมโหฬารพอสมควรแล้วก็มี Sports Academy นะครับที่เพียบพร้อมนะครับน้องๆสามารถที่จะเรียนออนไลน์ได้เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนของกีฬาแล้วก็ส่วนของดนตรีก็ตามนะครับแล้วก็ในส่วนของการซัพพอร์ตของโรงเรียนเนี่ยก็ค่อนข้างถือว่าใกล้ชิดแล้วก็มีทีมดูแลนักเรียนต่างชาติได้เป็นทีมที่มีประสบการณ์นะครับแล้วก็ดูแลทั้งเรื่องวิชาการเรื่องความเป็นอยู่อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าผู้ปกครองคนไหนสนใจนะครับโรงเรียนที่มีกิจกรรมเพียบพร้อมเหล่านี้นะครับแล้วก็มีคุณภาพการเรียนที่ดีนะครับก็ลองพิจารณาโรงเรียนเซนต์ปีเตอร์สดูนะครับโดยที่เซนต์ปีเตอร์สเนี่ยอย่างที่เกริ่นไปก็คือมีออปชันทั้งอยู่กับหอพักแล้วก็อยู่กับโฮสต์แฟมิลี่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงพอประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของโรงเรียนเซนต์ปีเตอร์ซึ่งผมถือว่าเป็นโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเอกชนที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศนิวซีแลนด์เลยทีเดียวนะครับ Okay, Laurie, I would like to thank you so much for your joining us today again, and hope that we will have the students sending to you soon.
Perfect. Thank you so much for your time. Okay, Bye-bye. Laurie. See ya.